Single ko, pero wala pang mahay. Kay di sa tanan higayon, uyab ang makahatag og kalipay. Pride. Kung isagot sa tubig mo bula. Kung sa relasyon, maguba. Ang relasyon, ragit mo. Dili maguba kung walay kabit, tis. Ayaw ibaylo ang kadyut nga kalipay sa habang buhay nga pagmahay. Mura kong kalag. Sige, paramdam nimo. Pero mura kong kagpatay. Nasa nakatawa ko niya. Pero mura kong kagpatay. Didma kayo. Dili tanang tao na muban para nimo. Kung dili po tanan nga muban nimo tao. Ayaw iluga ang dili para sa mua. Kana nga panghitabo sign na desperado yung kay kaniya. Di ka ilisan kung di ko mo pasagdan. Kaya kung gugma lang ang isgutan, ang tuson tika og asa taman. Kaibaw ko, dili mang jud ka busy. Dili lang jud ako ang imong Dili lang jud ako ang imong priority. Pilia ang taong nga kay balo mo effort para lang makita og makaistorya lang ka. Dili sa taong makainumdum lang nimo kay no choice siya. Pagkilig, paguman, gibiyaan. Apa gani? Gigitik na lang ang takot nimo. Aron wala kay nasakitan. Love man ka. Pero kablusad kong musulti, nakapoy na, sobra na, sakit na, ug di na ako kaya na magpadayon bata.